Harimento, edukashon, kultura, informashon i hopi mas. Djis pa hari Mediaverse. Bishita nos website i tambe bishita nos plataformnan, Facebook, YouTube i Instagram. Djis pa hari Mediaverse. Yes shownan! Nos ta nos ta nos ta bon bini na otro edishon di Un Show, Un Show, Un Show, Bo Show, Nos Show, e show di shownan! Brought to you by Djis Pari Mediaverse. Sa kaba tur kaminino kaminda pero semper kaminda nos mester ta. Nos tin ku nos den studio nos brother Tomas Ruiz atrobe bo mesa. Kon a bai Tomas? Kiko ta kiko? Ah todo nos ki bo mesa. Nos ta chill di dina aki. I nos ta aktivo. Nos ta hopi aktivo den e aña aki. I bo mesa e tur hende sa pakiko ta mes aktivo. I danki un bia mas pa invita nos, invita mi pa bin papia un tiki riba trafiko. Bo mesa e olifante den e kamer ku hopi hende no ke papia. Mane e di tres guera mundial tambe ku ta E di tres guera mundial ta Tabata olifante den e kamer ku hende ke papia riba dje. Pero mi ta kere nos ta bai serio, nos ta bai nos ta bai konekta esei ku e topiko di awe sigur sigur. Ya, pero tur hende ta experiencia e guera via e canalnan digital, no? E koe ta bai afecta nos, ken ta bai afecta nos? Well, ya, e ta dificil, e ta dificil pa ami mes, djis, djis, djis pa mi no desvia, ami mes no ta sa nada, so mi no ta keeping up pa un par di dia di loke ta pasando di fono, pero mi sa si cu mi mester pausa un rato, anto wak un video. Pa mi informá mi mes, ta letterlijk men un full un samenvatting di un guy kombersando ku un otro eksperto tokante di e ko un guy ku a konsehá dos tres presidentnan kaba tokante fu e konflikto aki di Iran i e ko ta serio. Sí. No, e ta serio. Sa, mi mi a keda manera wata. E tin e parti serio pero e tin e parti na unda bo ta bo ta wak kiko ta pasando bo ta bisa ok e ta un guera na unda un guy ta usa un bom di binti mion Contra un guy cu ta usa un bom, un drone di 20 mil, 20 mil dollar. Cero man. Unda es logica ta? Y e pagadornan di belasting. Cero. Anto pa colmo e guy su e drone di 20 mil dollar ta ganando tambe. Ey, di un manera si, pasobra atrobe e hendenan cu ta usa e drone di 20 mil dollar na manera di haci guera ta loke nan ta yama un guera asimetrico. E no ta un guera tradicional. Es kico ta pasa? Nos no ta bay bomba lugar, boso no sa. Den kuenta di bòm ku tira kone, bosnan ta bai gana nos sigur. Kiko nos ta bai hasi? Nos ta bai stagna boso, pumpa boso kaminda ke ta hasi doló den bosnan ekonomia. Ya, pero esei esei ta e kos. E hendenan aki nan ta bringa sta di manera nos kier boso pa long term. Asina nan ta gara Merka. Dus desde Vietnam. Dus asina nan a basically gana Merka. Nos a stretch e koki i mata bòshi boso hendenan. I abos ta pensa ku bos ta kaba eigenlijk no semper ta semper nan a djis keda i loke nan ta bezig kuné awor ke ami sa rumannan bro e tin mi no ku mi ta preokupa pero djis mi ta mi a kuminsá informá mi mes pa mi djis ta informá pa mi ta konsiente pa si kos no bin di atras mi no bisa di bo sa ke ta ke pasa etcetera di fe un di koke a bin bo sa. Ya, nos ta bai sinti e parti economico. Esei, sigur. Parti economico, si caramba, nos nos ta nos ta importando 90% di nos producto. Y y y un cosa tambe cu nos tin nos tin para keto, nos industria nos pilar economico ta turismo. Y nos ta bai sinti anan tambe. Ba como ne? Pero ta un di e problemanan mi ta sinti tambe. Ningun hende no ta bai ke biaha. Vooral awor aki ku e situashon aki i ki tur e kosnan ku ta pasando e aerolíneanan. Un kos ku ta bai sintié sigur sigur ta tráfiko. Pòmp ora bo bai sit. Ping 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 ping. Ayer a kaba ma ma yendo mi ta wak di Kaba o? No, mi ta wak mi di ok, nan a puso laptop riba e koper su wak. Sí, no, laptop bon. Pe pe magara bo. Paso. Ora bo yena 40 florin tu por aguanta aguanta. Pe na ta 80. Ayer bai mi ta tanki mi di cuart tanki. Ey, tin rumores ta kore ku sierto kamindanan na Merka ya kaba e pòmpnan ta na sinku dòler pa galon. Mama wak ocho. Nan ta na galon. Abo wak ocho. Ocho dòler. Pa galon. Galon. Warda. Warda. Awo! Sorry, mi ta bai. Ey, boso no bai rabia ku Geoffrey, no? Hermano, bo amo bo ta telepaticamente conecta, che amo dinamica ra bai. Nos tin kiko deflation, nos tin surplus, nos tin tur e cosnan. Awo esey e accijns, esey lo, como ta bi, esey lo trece e prijs di petroli, e lo, e bo ta, bo ta kere cu esey lo. stabilisá e preis di petroleo, e surplus ku tur e kos ku nos tin. Ora por bo papia di esei, ora tambe ku nos ta bou supervishon. Ta dor di esei nos tin esei, no? So. Dor di kiko? Dor ku nos ta bou supervishon. CAFT. Ya. One, ta na bo bisa kiko nan ke e dos gobièrnunan ku ta na mando ora bo bisa kiko nan ke pero bo wak bon ta supervishon ta yuda basta ku a guia ku e debe nashonal a baha ku nos ta den. Sobre awoki pulekoi ku a pasa na Venezuela tambe tin indikashon ku e no ta manera ku e ta pinta no. Si, pero ora bo pasa ora bo papia di kiko pasa Venezuela bo tin ku bisa kiko kiko ègt a pasa a bin un kambio? No p'esei e no ta pensa nan ta pensa manera kon nan ta bai pasa manera kon nan ta bai wòrdu nada ta moviendo. Hopi hende no ta no ta no ta no ta para kiet i pensa e manera ku Merka ta aktua ta legitimá otro pais hasi mesun kos. Si. Bo pone eso bo ta gewoon invadí un un pais soberano. Zomaar sin sin legitima a base di leynan internacional, bo no ta respetando ley internacional. Actual. Y esa ta conta pa bo, otro bo haciendo bo yora. Correcto. Bo pone? Mi ta kere esey ta e precedente cu Putin a sigui y ami lo sinti cu e koki a cuminsa di tempo di George Bush Junior. George Bush Junior una bes ku el a bula bai bula bai awor nos ta nos ta desviando un tiki mes una bes ku el a bula bai disidí di ataká Irak ku Afganistan sin kongreso sin e e e komo ta bisa support di kongreso i nan kaba bai ripará ku ey I can do whatever I want exactly they have weapons of mass destruction te dia awe nos no a wak e weapons of mass No, no ta destruction. weapons si pero mass Distraction. Ah, distraction, korekto. Weapons of mass distraction, bèrdat. Dus, Mana, sí, ku serio, mana. dje nan, dje tempu e binti aña pasá kaba mi ta kere kos a kuminsá, dje nan Putin a wak, ah, ok, si mi bos nan por hasi esei, ami por hasi esei ku Chechnya, ok, mi ta hasi esei ku Chechnya, mi ta bai, mi ta sigui bai ku Crimea, mi ta sigui, ta sigui bai ku, dus e ta, e ta, osea, i awoki, imaginá bo, Xi Jinping, wowo riba Taiwan, hmm, ke men, e kopo pasa, ruman. Kos ta bai pasa, kos ta bai pasa. Un kos si nos sa ku trafiko ta bai bira druk si. No opstante ku e preisnan subi, esei no ke men ku e outonan no ta wòrdu importá. Mi ta Pero komprendé. ban pone hipotétikamente, dus awor aki e preisnan subi asina asina ridíkulo un bes ki nos ta bai tin mas hende ta bai manera nos a kabi papia awor ei ta kuminsá kis pa Stepnan ki of Alternativa, wak, si, si, si transporte públiko tabata drai zuiver, esei lo tabata sigur sigur un alternativa. Wak, tin hopi kos den mi opinion no tin lógika. Sam tin bia mi ta hasi pregunta, mi ta mi ta bisa oke, nos leinan ta papia ku den bebouwde kom i ta dos nos tin ku ta Oranjestad ku San Nicolas ta sinkuenta kilometro máksimo i tur otro kaminda ta ochenta. Dus, un hende por splika mi kiko e logika ta ku nos ta importando outo ku ta kore riba ochenta? Kiko ta e logika? I ku nos sa tambe dor di importashon di outonan aki, di e vehikulonan aki nan, nos tin problema ku aksidente ku e velosidat. Ke men bo ta importá problema, anto despues bo ta bo ta bisa si resolve e problema, pero dikon bo a import'é pa di promé? Esei ta e kos. Ma komo ne? I i ta hopi outo ta drenta no. Ta hopi outo. I mirando mirando e situashon di guera ku nos a di petroleo, anto mihó nos kumsa importá vehíkulonan ku energia alternativo, no nos ta dependé muchu petroleo. So aki ta nos tin solo na abundansia. Osea ban ban pensa riba energia solar. Biento ta mira sus. Nos tin un abundansia kinan. Sí. Nos tin nos wavenan ku nos por hasi. Korekto, korekto. Energia. Pero mi ta kere nos mester bai, si si esei ta e kaso, e ora e mester wòrdu tuma na serio. I es enanan bo ta ripará ku e rabia porko ta kruel tambe pasobra nos ta papia hopi di energia alternativo, nos a wak hopi gabinete bin bai anto bra nan a propagá green this, green that. Te ku na dado momento rumoresnan ta kore afó ku Aruba ta un green country, ku Aruba no ta usa petroli mas, turistanan ta bin kinan a bisa, ay yes you guys don't use oil. I say what? You see this car? You see you see I mean how you mean where you hear that? Yes we we heard that yeah you guys are a green country. No, no, no ègt pasobra. Aka bay bo wak tin huli wòrd. Bo ta promé. Bo tabata sa ku digital billboards ta e futuro di marketing? Digital View ta ofresé digital billboards na 20 diferente área rònt di nos isla. Negoshinan lokal meresé e spotlight i p'esei ta perkurá pa tin high traffic ad space optenibel na kompanianan di tur size. Sea bo ta lansando bo promé kampaña òf scaling up, Digital View Media t'ei pa yuda bo krese. Esaki bo ta wara pa otro hende bisa bo kon master e ta? Pone! Bo tin ku pone, ruman! Djis pone bo ko! Pone! Ki bo ta wara? Pone! Wak e! Heavy! Which coin is the most peculiar coin? The square one, the 50 cent one. 50 cent. This is your Slice Night tour guide, Beach Lama. Follow the magic stick. Ladies and gentlemen, welcome to another edition of the Slice Night Tour Guide. It's yours truly, Beach Llama here, for another little journey through the history, culture, society, sights, sounds, and fields of Aruba. But before we dive into today's episode, hit the subscribe button on G Spahadi YouTube and follow us on our social media platforms. And don't forget to check out gspahadi.com. Links are in the description below. And now, follow the magic stick. Today, we're going to talk about the Arubian coat of arms. Aruba officially unveiled its coat of arms on the 15th of November 1955. The initial design was made by Atelier van de Heraldische Kunst Amsterdam by one WJD Posthumus. The government of Aruba then adapted the design to better reflect the Arubian identity. Resting atop of the coat of arms is a red lion that symbolizes strength and generosity. On the top left corner, you can see the aloe plant representing Aruba's first big industry and source of income. The bottom left corner illustrates two red colored hands shaking, symbolizing the friendly bond between Aruba and other nations. In the top right corner of the coat of arms, you can see an illustration of the Haystack Hill, or as we call it, Hooiberg, which symbolizes the island rising from the Caribbean Sea. The wheel or a rudder in the bottom right corner symbolizes the industry that currently is the most important for the development and sustainability of the island, which is of course tourism. The white cross in the middle of the coat of arms represents faith and devotion or piety. The laurel at the bottom represents peace and friendship. So, ladies and gentlemen, that in a nutshell is the description of the Arubian coat of arms. Just so you know, we've oversimplified it a bit for the sake of time and information retention. I hope you enjoyed the tour. And like I always say, once a guest, always a friend. This is your Slice Night tour guide, Beach Llama. Follow the magic stick. Pasobra no tin econan, econan no ta hinká den otro. Mi pa kuminsá e leinan mes eigenlijk no ta hinká den otro. E zonifikashonnan ku tur e kone ta hopi kos ta kai den konflikto ku otro. Si bo hasi un planifikashon pa zonifikashon pa me pa kon bo ta bisa pa green energy, pa solar, pa òf biento bo tin ku tene medio ambiente den konsiderashon. Esei ta sigur sigur. Bo tin ku tene e geluid geluid overlast den konsiderashon. Tur aña nan ta hali aña. Promé ta ta kiko? Binti binti, binti trinta. Awor ta binti trinta. Moving the goal post. Nan ta keda su propio problema ku e siguiente generashon. Su propio problema ku e siguiente generashon. Si, es moving the goal post. Awe ta binti sinkuenta, nos ta bay. Wak e manera di pensa mi ku mi ta skucha hende ta papia. Si, ban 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 koe mitá di e vehíkulonan ku tin kinan, nos a sparti nan den dos grupo. E grupo ki ta kore tal e plachi number ta kore tal ora, e plachi number ta kore tal ora. Ok, bom. Ke men nos a parti e grupo entre di shen mil vehíkulo, sinkuenta pa sinkuenta mil. Pero nos nos adresá e problema ku ainda ta keda bin mas vehíkulo. Ok, ora nan yega shen mil, nos ta na dos shen mil, e nos ta bèk na nos a kuminsá. I awo? Korekto, esei ta e kos. Unda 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 nos ta i Ya, por ta ta hopi dificil tambe pa bo bisa ok bo tin un un kiko un limite un un un. Como ta kico lo yama un cap pa cuanto auto ta bin pa aña of un cap pa cuanto auto ta bin cada cinco dies aña bo por. No eigenlijk eigenlijk tin hopi solucion anos me como como organisacion nos ta trece basta como basta aña nos ta trece solucion a mi bisa nan ta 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 locura cu mi ta wak na binti binti seis aña mi colega mi polis tin cu para bani caminda ey meneer por wak bo Bo comprobante di seguro, bo comprobante di keurigskaart, bo bo pago di number. Cu siendo tempo mi ta opleid na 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 97 ya caba na varios país ta automatisa. Flits. Traha bo leynan eficiente na unda cu bo ta duna por ehempel DTI ta grita cu di hopi auto no ta gekeurd mas cu mitad. Si mi no ta herá. Ok, bo ta bo ta traha lei na eficiente na unda bo ta duna di e e e poder di bisa ok, nos ta manda bo tres waarschuwing, manera ta hasi na na Hulanda, tres waarschuwing pa bin keur bo auto. Bo no keur, ok, lei ta duna mi poder, mi manda un karta pa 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 belasting, bisa ok, e persona aki su auto no ta teknikamente den bon kondishon, e no a wòrdu gekeurd, Opschort su number y manda pidi su number bek. Y bo ta manda esaki tambe pa e seguro. Stop e seguro y si despues di tres waarschuwen e no tende, tin un ley caba cu nos ta usa cu yama verbeurverklaring. Bo ta bay bo ta tuma e auto in beslag anto bo ta lag'e manera un bloki di hero. Machica ta problema resolvi. Bo comprende? Dus tin leynan. Wanneer ainda bo ta haya polis ta para ku gun ta ta midi Velosidat. velosidat of ta kontrola safety belt of ta kontrola telefon. Siendo ku nos sa ku tin teknologia kaba available pa basta aña ku nan ta usando ku ta dunando bon resultado ku ta flitspalen. Pone nan. Mil aña. No, nos ta keda pone e bendito polis drumí ku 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 ta kaba taira of ta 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 daba sitio joint, ta daba dolor al, ta stroba polis, stroba brandweer. I e ta milieu onvriendelijk. Kada bes ku bo dal un dje, bo bo trot, bo ta manda mas Bo ke me nos ta trese hopi solushon. Hopi tempu. Pero unda unda ku ta pega anto kiko kiko nan ta bisa boso Hopi anda boluntat boluntat wak nos por Of nos nan no nos tin por sèn dialoga nos por kiko dialoga di awe te mañan trese hopi solushon pero si e departamento of esun ku ta na mando mi ta apoyando spesifik riba e minister ku parlamento ta boso ta na mando i boso no ta vooruit. Ta mi leu keda. E ta meskos ku e lei di di handicap verkeer. E ta poni den lei. Kiko gobièrnu tin ku hasi, kiko KPA tin ku hasi, kua ta e e parkeer, e handicap parkeer kaart ku mester ku mester bini, kua ta e formularionan ku tin ku buska, kiko mester hinka den e formulario. Tur e prosedura ta hinka den lei. Pero nan no vooruit. Ku konsekuensia ku unda ku bo bai awoki ku e persona ki mester e parkeerplaats, otro ta geparkeer nan i polis no ta hasi nada. So e ta mal traha, e no tin e bòrchi korekto, e no tin pintura korekto. No tin niun koordinashon, no tin niun koordinashon entre komo ta bisa DTI, no tin niun koordinashon entre KPA. Pa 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 tin e kos ei gewoon un kos marká manera ku ta Otro suposo kos ku nos a trese. Ok. Mi tin un pregunta pa bos pero laat mi. E e e e-steppernan ku e e e-bike e fatbikenan. Hopi hopi di nan nan disidí somehow nan disidí un hende a duna konseho pa no nos no bo no mester pa nummerplaat riba nan. Bo no mester keuringskaart, bo no mester seguro, bo no mester helm. E hopi ta peligroso. Poko di mi ta wak den riba Facebook kon un guy ta ta reclama, ey un e-step a kore dale mi su pije bai laga bo. Ya, bo di no kla bo bo trese. Pa kon ey si ta turista. Pió ainda. Pió ainda. Mi ta bisa ok, bo ta hasié tiki tiki mas peligroso y tambe e no ta excuse tampoco cu e handhaving, dus e polis. No por treed op, so bo por treed op riba su gedrag. Si komo polis bo wak el a el a overtreed e kapstokartikel, dus e artikulo di komportashon, bo ta bisa duidelik, bo tin ku komportá bo mes di tal manera ku bo no ta stroba e fluho di tráfiko i tal manera ku bo no trese tráfiko na peligro, bo ta kla pa e nan. Bo pone? Bo ta kla pa e nan, kla. E kontrol, unda e kontrol ta pa wak ken ta hür e aparatonan? Pasobra bo ta haya minderjarig ku ta ku ta ku ta ando loko riba e kos aki. Korekto. Bo pone? Ku e rima wak riba internet kon un par di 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 hoven ta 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 Sa kaya ruman. Jorijk e e e e scooternan elektronikonan. Bo pone? I nan ta bay bira mas. Mane kos mi ka boso, nan ta hasi komersiante, nan ta hasi propaganda ku ey, komo komersiante ta bon pa bo lanta un kar, un cycle rental pero di scooter elektroniko pasobra ey, George cycle rental tin ku bay paga belasting? Abo no. E tin ku paga komo sa seguro? Abo no. E tin ku kere esaki despues di tres aña? Abo no. I e no ta fair. No, e no ta fair. I wak, mi ta komprondé, por ehèmpel, e atrobe mi ta sinti e ta pegá na e leinan antikuá. Sobra e stèp tempunan ya ta konsiderá komo langzaam verkeer i Kuenta bo sa e langzaam den mas. No, p'esei mes, bòs man, mi sa ta bisa bo, awe e ta diferente i e, komo ta bisa, e updating di e lei. Pa e problema ta ami mi ku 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 e metonan ta nos a konkludia ku nos ta bati hopi kabes ku e buki di ku nan a reforma na 2000 nos ripara ku falta hopi definishon falta hopi upgrading lokual ta e vehikulonan elektroniko pero tin hopi kos ku nan a saka for di e buki bieu ku ta esensial manera antes nos ta papia di un definishon di un Un fiets met hulpmotor. No tin esei idea. Pa komo ne? Fiets met hulpmotor. Dus tur e kone i nos i asta ta pone ku e limitashon pe kai bo esei bene 45 kilometer pa ora. Pero ni esei tin mas. Dus bo tin hopi kos ku a sali for di for di for di e wetboek na unda bo ta bisa e kos ta esensial. Dus nos tin ocho aña ta bisa nan e mester reforma esaki. I mi ta puntra mi mes, kiko komishonnan sentral di hustisia ta hasiendo? Pasobra mi tin tres gobierno kaba ta dil ku nan. I esaki tambe m'a m'a puntra públiko, ey, oke, boso ta bay bezig, pero ku kiko? Kiko boso ta hasiendo? Kiko boso, kiko boso voortgang ta? Nan ta bisa, nan ta bisa nan ta bezig? Nan ta bezig. Nan ta E, wak, una bes ku e komishon a ranta paso nan tin un opdracht, nan ta bezig ku algu, pero kiko? Ku kiko bo ta bezig kuné? Ku kiko bo ta bezig kuné? Kiko ta bo vishon? Oke, esaki nos mester tin den den tantu luna, esaki ta un tiki mas largu, esaki ta resultado kaba dje esun ku nos a buska pa kort termijn, pa lang termijn. Lang termijn, juist, juist, juist. Bo tin hopi opdracht na unda ku bo ta traha bo maneho di tal grado ku tin kosnan ku ta riba kort termijn, tin kosnan ku ta riba lang termijn. Pero trese dilanti tambe saka pueblo, ey, esaki nos ta bay bezig kuné, esaki ta lokual nos ta implementá. Pasobra mi ke tende despues kuatro aña, ma loke a pasa den e e gobierno anterior ku a saka seishent mil florin pa un komishon. Pa e bin hasi un influencia riba e accidente anual, pero pio el a bira. Y bo mi puntra bo bo puntra bo mes, ok, Casi un mion kiko florin a bai unda? Abo abo yega tende comision? Unda la bai anto? Pa mi helemaal nieuw. Helemaal nieuw voor mij. Ki kiko kosta e e seisha mion ku nos a paga? Ok, ok, mi ta bai paga pero ok pero ki ki el a produci? Na unda lo bai? Seishen mil of seishen miyon? No, seishen mil, kasi un miyon. Ta kasi un miyon eh. Bo sa. Bo komo ta basta plaka. Bo komo anto e kaba nos ta nos ta fout bezig. Ja. Un kos tambe ku nos nos ta ripará. Ma nos no ta fout bezig, nan ta fout bezig. Pakiko no? No pakiko mi ta bisa no kon ku bo bin. A pueblo ta pone e gobernante. Sí, bo ta. Bo ta haya locual pone bisa men chun kantika ta bisa ta bo mesa PDP. You reap what you sow. I mi no ta no bisa mas na mi pone koke bon kla mi no teki nan hasi wega politico mi no teki nan pa pa bisa ok e ta berde e ta hel. Ku un ta kosa ku mi ta wak, esei ta mi trabou, hasi onderzoek, mi ta wak e ko ei, mi ta bisa ei nos ta fout bezig. I bo mester ta madurá sufisiente bisa ei, nos aki no, a koki nos ta fout bezig. Ban pensa huntu. So esei tambe ta un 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 problema ku nos tin ku day one kaba ma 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 realisá durante e onderzoek ku e stakeholdersnan di tráfiko nan tur ta un isla riba nan mes ku ta goberná riba nan mes. Nan no ta dialogá ku otro. So asina nos a nos a trese solucion hopi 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 tema nos a caba. Entonces ey ta problema. Te kere esey ta un cos cu ta overheersen kinan na Aruba, no? Bo wak den tur tur parties, bo wak den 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 por ehempel den cultura, den arte, den kico, den con, den sociaal werk tambe tur cos ta compartimentalisa of fragmentalisa, everybody is an island on themselves y no tin e Como ta bisa e sharing of e e binimento hunto cu nan bilateral pa por yega na un solucion. It's always nos ke purba solve ariba nos mes cu ayudo di Gobierno cu ta eigenlijk si bo wak ta haci trabou di gobierno toch un tiki mas dificil pasobra e ta full atrobe fragmentisa dus esey ke men cu nan tin cu pone nan atencion otro caminda caminda cu nan atencion ta limita. Mane wak e industria No pa turistico defende no pero e djis. trafico di industria turistico mi tin hopi amigo cu mi ta traha den den tourbus den den cu o of rental pero ban bisa bo dilanti waf mi. Dikon DTP ta kontrolá mas tren e kompania chikitu pero kon pa kompania grandi? Nan tin carte blanche. Hasta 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 bisa mi ta rata e esun de de pan tur bisa ya pero nos asina hopi mashin ku nos no tin tempo pa bai bai keur nan. I ya esei ta un. Bo wak kuantu ta bolta di bo tera aki kuantu wheelder kon laga loch? E ta dispensá, e ta un dispensashon. Pero, de sero? Willa laga lo? Brother, hermano, esaki no ta kos di awe. Bo ke, hermano, e tin par di machine ta full e konkel, brother. Tin hende bisa mi tin tin UTV ku mesun number, dos UTV ku mesun number, so no tin control. Poko dia mi wak. Kuantu kos bo bia bo wak DTP para e vehículo aki i controla nan. I dikon nan no ta controla e chikito pero e grandi nan laga nan bai. E ta di Poko dia Usa pone di tur ora no. Turista Un dia nan ta wordo usa si bo no controla pone. Un turista a post un clip di e UTV ke ta ta kore den. Shonan, e UTV tabata gewoon un bucket of rust. Si. Ora ke señor ke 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 kasá ta kore den nan ta tin asina hopi miedu nan pa nan bida ora ku nan ta kore den. Si. Full e cage ta frustiá. Tur kaminda kaminda e cage ta pega kaminda ku ta hefasten ta frustiá. Si. Wow. I no tin control. I no tin control. Awor, mi no ta defendé niun, pero mi ta bai play devil's advocate sí. Mi ta bai bisa bo flat ku si bo habri un kompania, bo mester sa ku bo budget pa mantenshon di e vehíkulonan ei mester ta solid. Paso salpeter ku tur e koni ta kome. Bo mester traha ku bo coating, bo mester, i e ta karo. Bo ta poniendo bida di hende den peliger si bo no mantené e mashina aki. Wak otro vision. Ami ta puntra mes, oke, ki tin algo un hende, un komishon a traha a traha riba un estudio pa nos por sa, oke, ki dia nos ta yega enough? Ok, bo sa, ta te tanto e BTV ku e machine nos por huur pasobra no tin lugar mas. Cap, yes. Wak e guy me, e guy me ku bo sa entrevi, sigur bo sa entrevist'é tambe. E guy ku ta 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 bringa Nigel su ku mi a webe. Si, Ku si. a firma ku kuantu di UTV nan ta okupa e e e beachnan públiko. E kos ta públiko mas. Bo kono? I sin konta e konsekuensianan, e konan ke ta bisa manera tur e hendenan ku ta bin nan ta hunta sunscreen, brinta e awa, tur e kos ei tin efekto riba nos awa, Medio ambiente. riba e bida marina ta kone. Sin konta e sushi nan ta laga. Mi ta kombersá ku hendenan ku ta biba den arena unda e e mashin ta pasa mantin e ruta. Nan ta kon para, despues nan ta laga sushi patras òf nan ta nan ta pishi na banda di bo kurá, laga e ta kore rap. Tanto koko nan ta tin nan pas tranquilidad pa basta aña. Correcto. Tambe tin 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 effect. Wak awoke ke BNB, bo ta e e e turistanan ta kana gewoon awoke riba kaminda. Nan ta kana un distansia. Ma wak hende kana fe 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 Rooi Santo, fe Westpunt ta kana bai abou. Gewoon normal, gewoon ku nan kon nan ta bai beach nan ta bai. Ja, no, awoke. Koko no ta nos no ta konosé. Normal no. Nos no ta konosé. Nan por usa Google Maps, nan por nan por bai explora awoke. Si ta asina kaba, kon e ta aki djes aña? Bo sa primera ke bo sa hasi un berekening kiko tin kiko tin efekto ke tin. Bo sa wak, no sa kaba ke di BNB ke di turista ke efekto riba nos huurmento di kas pa e lokalnan, pasobra bo bai huur un kas, un apartamento awoki, kuantu ku e ta? Pero bo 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 wòri Tomas, p'esei nos ta bai sera beach un dia pa luna. Pa nos por pa nos por solushoná ful e problema, tur e problema di medio ambiente, tur e problema di stagnashon den Ke un dia ei ku e un dia ei kaminda ku es nunka no tin niun studio ku a komprobá ku un dia den luna Saludos e brother Wander. lo yuda aliviá òf sania tur e malora ku ta pasa den nos medio ambiente maritimo. I e prèta bo ke pas'é den binti 28 aña di elekshon. Mira ku ta ku ta bayendo. Right? Ami no sa, mi ta djis, mi no sa, ami, pa mi, mi ta djis, mi ta wak, mi no sa, mi no sa. Pa mi e kone ki ta kosnan straño, ta kosnan straño. Bo sabi dewe no tin niun estudio ku nan a bisa ok. Ami, ami, ami kos straño. Tipo po. por sostené tanto vehíkulo. So ami ta mi ta puntrando ok kuantu kuantu kilometer di di asfalt boso a basha pa mi por disberiken mi ke disberiken ok kuantu por sent di e kaminda di asfalt ta okupá kaba mi por haña e informashon ei No. Bo komprende? No. Anto mi ta bisa kon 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 ya kon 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 bo ke ataká otro problema so esei ta manera manera mi a bisa boso. Tráfiko ta un temátika hopi amplio. Dami duna bo otro kos tambe ku ami ku Dòkter Sabrina Sonnenschein sa kumsa kampaña aña pasá i ku nos ta bai sigui aña aki. Demensia den tráfiko. Poko dia el a hasi un entrevista awor mi no sa si hende no ta lesa òf no sa lesa òf No kier. no skucha òf no kier komprendé loke el a bisa. Ora bo a bisa nos tin ongeveer, lokual ku ta bekend, nos tin ongeveer 2000 pashènt aki na Ana, di di kual esun di manshon si mi ta 52 aña. I lokual ku nos no sa ta kuantu tin den tráfiko. Kon nos ta bai detektá nan pa nos por saka nan? Sabrina a skibi un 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 artíkulo hopi bon den e e den revista di AZV na unda el a duna tips kon pa rekonosé e señanan i kiko bo por hasi. Or somehow hende ta ta mi ta scucha con con mi si mane como a bisa cu ta 2000 de demente nos tin tur tur ta den stuur mi ta laha come on mi ta hopiando algo serio anto bo sta haci cherche de koki anto esey ta nada no 30% ta bin derbij e aña aki no e aña 30% ke men bo bo nada. 30% di, dus di di hendenan ku ta sufri di demensia tras di stuur. Anto esei ta un ziekte no. Ainda mi tin un prima ku ku ta ku ta psikologo e ta ku mi e ta ku mi primo esei ta un ziekte ainda nos papia di otro ziektenan ta bin bo komprende i i i Pero esei ta esei ta konektá ku e vergrijzing ku tin anto. No ta así so. No ta ku vergrijzing. El a bai e ultimo kongreso aña pasa na Canada. I helaas ta trese mal notisia ta bisando ku e ta mas pió di lokual ku el a premirá, pasobra awoki ta parese ku nan a dekretá mas tipo di sorto di demensi i ku e ta ta hopi yòn. Hopi yòn, sa. Ya, m'a tende esei ta bèrdat. Ya, ya. Dus awoki un dalmento bo tin ku pensa oke. Debe tene tur esei den konsiderashon, Rey. Un dalmento bo ta bisa oke el a wòrdu okashoná dor di shofèr òf el a wòrdu okashoná, por di bo si pensa ku un dalmento tambe por wòrdu okashoná pasobra hey, dat keurt, su brek no ta bon. Bo kone? Bo no sa sinta pensa riba kone? Correcto. Ey, berdad, e guy a muri di accident. Ah, velocidad alto. Si, pero cua para cu ta di dementie anto el a perde raya? Of e tin narcolepsie. Narcolepsia, pero el a pega sol detrás di stuur, juist. Ban bisa cu el a raya un hartinfarct. Tur hende ta, tur su famia ta sa, pero yu durf bisa stop di kore. Ma kone kon nos ta bai evita esei? I kon nos ta bai, nos ta bai, nos ta bai woki forward bisando ok, so mi ta tende hopi di ok, kon nos a haya, kon nos a hasi ke zestig plus nan, kon nos ta kontrola nan? Ok, nos tin ku kambia lei, por ta un aña, kada aña nos nos ta bai kontrola nan. Ok, pero kon nos por, nos por kontrola nan? Por ehèmpel. Un hende, mi, mi mama ven a bai bai saca rijbewijs cu 70 y pico aña. Bo pone? Ja. Bon por digel. Pero um, e sistema no ta regulá di tal manera cu um, ama duna mi mama les y prepar'é pa bai examen, que la slaag. Pero e por a bai sin cu yun ley ta oblig'é bai un rijschool. Llega bai nan, sak'é, that's it. Y por ta e tin problema cu wowo, por ta problema cu kico. Dus e sistema tambe di keur tambe ta laga hopi te deseá. E medische keuring. Ke men un hopi kos den trafiko ku por ehempel, nos ta papia awoki e parti di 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 salubridat públiko, pero kon para si nos bai papia riba trafiko den e sentido sosioekonómiko? Kuantu strès abo ta bai kere bo ta kere hende ta haña den trafiko? Òf esun ku ta traha den trafiko ku tin ku deliver bienes na nan lugar, nan por yega na lugar. Kualke taxista ku nan ta biba ku strès ku ey mi tin un plan kinan mi no ta yega. Djuntamento trafiko a jam. Trafiko a jam. Bo pone? Bo no tin taxi òf bus lane ku bo por bisa ku sa bo ta bo ta fai asina. Sin konta pa mi sa tabata un dalmento no ta boete baan y that's it. Hopi hende a atrevisa ok ban haña accident. Ok, i kon bo duna di trabou ta asumi? Si abo ta un persona hopi esensial pa su bedrijf, ku abo tin ekspertisio ku pa e trabou ku bo tin, unda ta bai hende hende? Kon ta hasi? Ken ta bai traha e kòsteren? Korekto. Bo ta haña awor durante e trabou di mester oh mi ta mala kabes o wòrdu pará mi tin un mi ta tin shofèr pa dies aña diesinko aña ta kos dies ruta diesinko ruta trankil pero awoki mi mester a split e den dos pasobra e trafiko no ta permití ke ta deliver tur e ruta ain pero mi tin ku haña extra kòster i ki bo ta kere koe ta bèske preis. Bo pone sin konta ku e parti sosial. E parti sosial na unda ke e salario ta yega pa bo onderhoud e outo. E brek a daña mi por a bini plaka pa bo ta sega paga huur kome of dechi brek. Pero esei ta un pasecho riba dje tambe. E outonan ku ta wòrdu importá, tin di outonan kiko ta wòrdu importá ku no ta den markanan renombrá ku bo no por haya parts pa nan i nan ta keda pará einan to kiko e ora. Nos tin problema ku no te ainda nos a stagná ku e problema grandi di transporte públiko. Abo ta wak ku den último aña alga drecha? Mi pari proba trae nan, ey, nan ta hasi nan bèst pero e transporte públiko ta todo los. Duru, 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 duru. Ora si bo di outo, ban bisa bo di outo bo ta biba na Boton. Duru, duru. Komo ta yega na transporte? Korekto. Ku no tin un bus station. Unda e bus station di mas serka ta? Na Boton. No Ponton, shonnan. Boton. Skucha bon, he. Boton. No, pero esei, esei mi menshoná, e ta bira hopi difísil na dado momento pa bo por, komo ta bisa, mitigá e kantidatnan di outo pasobra. Ten opzichte di transporte públiko, esei no ta geregeld, pasobra si e tabata geregeld, si tabata, si tabata mas atractivo, si e tabata mas eficiente, mi ta kere mayoria hende lo bisa, ey, bo sa kiko, ami ta bula den un bus, mi ta spar mi sèn, mi ta mi ta bula den un bus, mi tin mi un VK di rumbo pa esei, mi ta bula. Abo sa kuantu ta kosta pa un rit pa un, nan ta yama nan taxi pirata? Wak e koke lata Kuantu ta kosta pa bo tuma un taxi? Sí, pa bo kohe un taxi. Pa bo ròl un rènt. No, pa bo kohe un di un punto pa otro. Nan ta kobra bo ne un par di florin ménos. Dje helo. Un ret di playa. I guess. Di playa, e ban bisa bo un hende mester un transporte ilegal pa hiba e trabou. Un ret di playa pa e hotelnan grandi ta kosta entre dies pa binti florin. E ta pa bai, e no pa bin. Dus konta kuantu plaka ta sali e persona aki pa su salario na transporte ilegal. Pasobra ya e bus no ta no ta kore e ruta ei ora ke ta bai di resort di anochi. Bèrdat. Esun ta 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 traha di restaurant ta kabi hasi su kushina limpi. Korekto, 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 korekto. Nos tin, nos me a krea otro monster banda e problema di monster di transporte públiko. Pero ey, ey, ami no lo mi lo yama e monster, pero den mi orosea mi lo bisa nos a purba aliviá un problema kreando un otro. Sí, pasobra wak, hopi hende no ta konsiente i esaki pa bisa nan tambe, mi ta hasiendo un charla di bario tambe, mi ta wak, wak e, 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 e koko nan ta kabes den, den, den bo social media, e hürmento di outo, aanlaat. Den e clausule di bo seguro di e number di A-plaat ta para duidelijk, bo no mag di usa e e vehiculo pa algo comercial. Bo no mag haci como renta. Kiben automaticamente pa huur un auto bo no tin dek. Pa pone? I kiko nos ta warda ora pa nos paga e an? Ku ora ku hende haña aksidente muri anto ken ta bai kobr'é? Pa pone? Ya. Mane e hendenan ku ta baha di barko, dikon nan no tin un seguro? Na unda ku bo ta bisa bo ta bo ta evitá ku AZV ta bai haña mas preshon di hende aki na e aksidente. Pero ya, hopi di nan ora nan tende prijs di ambulansia. No, no, mi ta limpia bai hotel. Ya, bo tin bisa, yes, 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 ta faktornan ku. Tin hopi kos i ainda ami ta bisa ku tur e kone bo bo nos diskutí nan i ainda bo no ta duna e prioridat. Di ki mas, mi ta bisa, ki nos ta warda? Pa dos polis uniformá bati bo porta normal di e ora bo ke bai bo ke bai stand up for your right bo ke bai den cheko Juist. bo komo dit. Mi ta kere hopi hende ta pega ainda den den e Aruba di antaño den e sentido ah no Aruba ta chikito bo sa y e mente ta ah no Aruba ta chikito dus Aruba ta chikito distancia ta chikito kos ta chikito dus Pero e populashon ta kresiendo. E infrastruktura ta kambiando. E ta e Nos a shen binti Ami lo bisa shen binti. Ban pone djes sin konta, djes djes sin senso. Nos ta nos ta shen nos ta shen mil vehíkulo kaba. Bo tin ku bo dormir oke e aña aki dieseis no ta bin. Una ta pone Djosa. Dus bo ta bisa ok y cada bes mas hende mas mas auto ta bini. E wati vos no ta ta un parti mas cu ta suppose di di traha ainda toch? Di e parti No e proyecto ta completo. Proyecto ta cla. Completo caba? No ta tin un parti mas cu nan ta suppose di. Pok si bo wak cuando e brug tin caminda cu nan tin cu traha na tambe. Na buru buribundi buribundi. Parte di caminda bisa bo ba bira rechts to. Buribundi. Bira rechts ta moni bo sinta para na hawa. Pero si bosh bo dina si. Senta buribundi senta correcto. Si. Enta bosh cara cara pa bo contrario. Si. Ya ya. A menos cu pero sali ki pico pata pata burash mendera e bosh. Ya ya. Pero bosh na bolina cu hende cobra placa. Correcto. Logica ta. Otro caminda cu mester. Mester mester di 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 bòrchi di. Pero bo ta bo ta kere nan pone bòrchi ni nan pasobra nan ta bai expand i nan no? Bo ta aki para nan kaba era den frustra. Ma ma otro kos tambe bo a skucha Doro bisa ku el a haña konseho di si mi no ta erando di su komishon ku el a lanta siña nos den dje parti di edukashon so apparently edukashon no ta no ta importante. Pa Doro? Awo Na bis'é ku no mi no tin nada mes ku ku infrastruktura. Mi di kiko? A mi sa si bo ta bo ta bo ta kore patras un shofèr ta kore pa bo mi no sa kiko bo ta ser o bo sera bo ta kore kaminda. Nan a kuminsá na parlamento kaba sa kuminsá fòlk. Bo ta wak e bòrchinan ku nan a pone di parker pa parlamento? E bòrchinan ta eksistí ainda lei. Ta gewoon un bòrchi, esun ku ta eksistí ta e bòrchi parker blou, P, ku bo mester a pone onderbòrd anto ta skibi ku e stashon di parlamentario. Kla. E bòrchi ta eksistí? No, pero bai traha un koko di otro koló anto pa kolmo e ta poni anto na randi e asera nan a fèrf gel. Mi sa asina kabia. I kiko strepi geel ta bisa bo den lei? Bo no mag di stashoná ni riba dje ni banda dje. Ta kontradiktorio. Confusing. Dilanti di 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 Hopi turista ta bruha. Hopi turista semper ta bruha i banda bruha. Hopi hende no sa ku tin dos kos, dos elemento kontradiktorio. Bo ta haña dilanti di e ofisina di gobernador e strepi geel, bo ta bisa bo no mag di stashoná ni riba dje ni banda dje, pero E otro banda cu Bosch ta bisa cu bo tin un stopverbod. Bo ta con awo? Dus e streepje geel ta permiti bo para, laga un hende para cu subi, baha carga subi carga. E otro banda ta bisa cu bo no mag di para, bo no mag di baha. Yeah. Son cosas. Awo ken a pone con e? Ke pasa? Bo a pone? Mane, mane wak otro. Ora ki no ta uniforma cu otro, nan no ta traha honesta riba nan. Ata semper ta un team pa haci esaki, despues un otro team ta bay ta haci nan ta. Poko dia nan nan a post riba Facebook un un mucha para patras sinta den e e e e e chassis cu cu su safety belt. Mucha ta un proyectil di auto. Pero cuanto transporte pa hiba mucha ta yena e auto of e busje cu mas di mucha cu e e e e manera bo tin un 12 zetplaats pero nan a hinca diescinco mucha den dje. Bon di seatbelt suficiente pa tur e mucha. Of bo ta hinca mas bo tin binti mucha den dje. Ja. Ey Dios spaar nos un dia tin e tipo di bus en accidente. Seguro bo ta sa cuanto di tur ta clase tin. Bo ta wak. Kos ta bai bon te ora ke bai mal. E ora su ora malai. Esei ta lema na Aruba. Esei ta korekto. Aruba ta bon mesa. Imagina bo, nan duna boso parti di edukashon, no? Edukashon. Unda e logika ta ku te ainda na 2016 nos ta nos tin un eksamen rijbewijs ku ta permiti bo haya rijbewijs bus. E bus mas chikitu ku tin, i ora bo haye, bo por kore E bus mas grandi ku tin, dobe. Bo por bai eksamen. Slinger. Bai ku e tròk di mas chikitu ku tin, i despues bo por kore Bo por kore trekker ku kariola. Korekto, bo por kore eighteen wheeler, diesocho. Bo ta bai, bo ta saka e e e e e e brommer ku shen mil i sinku sei sei, automatic, i mañana bo ta wak e Mil seishent. Mil treshent pa dje. I di dje bo ta puntra mi, ey, di kuantu a fiba na mesa koriendo 275, 74 kilometer por ora? Damn! Increíble. Ke men, nos ta kuminsá fout e nan kaba. Sí, bo la no. Awor, si nos kuminsá fout e nan, ora pa nos tin, nos tin auto ku slaagpercentage di 29, 26%. Wow! Pa añas. Bo ta bisa mi ku te ainda, ami ki tene nan mi dilanti, bisa mas. So eigenlijk ora bo tin un slaagpercentage bou asina, e leiding mester bin ku somehow laat afesoño bin ku un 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 plan van aanpak, manera se yama na hulandes e. I bo mester bin ku bo plan van aanpak bisa oke e aña aki nos ta hasi otro, nos ke otro sifra. Korekto. Nan ta bre. Nan ta ni publiká nan sifra. Nos a kambia kambia e sistema oral. Bo ta duna mi hopi informashon ku mi no ta surprise di dje pero mi ta tok manera. Imagina bo nos a nos a nos a kambia e sistema oral pa sistema digital. Leuke nada, ocho aña. Pero tur aña ta puntra ok, nos a lanta e koki intenshon pa tin un tiki influensia riba e e ataltalmento, osea nos ke produsi e mihor shofèr, pero tin nos tin mesun sak porcentahe i bos no bin ku yu, ey e ki keda hasi ku e aksidentenan? Kuantu di e hendenan ku ta ku ta involukrá den aksidente tin e rijbewijs riba e sistema nobo? Pasobra nos di nos ke duna mas kennis. So ora bon, kiko di atenshon ta antes bo ta bai na e guardia polis mas mas serka di bo, bo ta haya dos polis uniformá i bo ta yega na nan bisa bo ya, bisa mi e promé rei di e bòsnan, ok, A uno, velosidad máksimo, A dos, fin di velosidad máksimo, B un, kaminda di referensia, B dos, fin di kaminda di referensia, B tres, Cruzar di referencia, etcetera, etcetera. Ata por e país. Y cultura y lamento. Awor ki no, awor ki nos pensa, ok, e bòshi, ki significa e bòshi? Ah, velocidad máximo. Ki tipo di bòshi ta? Ah, e ta un bòshi prohibicion. Como sa ki ta un bòshi prohibicion? Ah, pasobra tur bòshi rondó, rand kòrá ku blou òf rand pretu ku blanku ku tres strepinan òf rand blou ku blanku ta bòshi prohibicion. Korekto. Ok, e máksimo velosidad ta 50. Kiko ta máksimo, kiko ta mínimo velosidad? Sero kòrda bo tin ku para, awel e bòshi permití bo kore entre sero ku 50. Normal, laga mi sa, laga mi sa bo flat, no? Bo bai duna mi test awoki, mi mente kere. Normal, nos no pèrdè, nos tur a pèrdè ku. Mi mente kere ta bai mustra muchu bo, ey, pero Tomas, mi ta kere nos tin ku ranka sali aki. Masha danki pa bo tempu. Hopi danki i. Bo tambe pone bo yeki nan, mi ke bin ku un otro hende pa nos Si, si, si. tin un debate. Mi lo ke. Sa ken bo ke debatí, mi ta kere mi tambe bin ku Marlon Snake, ya ku e ta suka ta pasa lei ku ko, so nos a debatí. No, mi ta kere lo ta bon pa nos bin ku gewoon brother. Bo hasi brother por bin abou, bin aden. Ah, si, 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 si. Bo hasi Minister Dowers por, por, si, no, por, por splika nos mas splikashon tiki mas amplio di ke ta pasando, so. Dowers ta druk, Dowers ta druk ta trahando prizon ki banda nan pa bo. Dialogo semper ta tesoro. Si, si, si. Mi a bisa boso, mi trabou tin bia. Hopi hende no ta no ta comprende eso. Bo ta bo ta haya hende ah bo ta bèr, ah bo ta geld. No no no, mi ta no tra trafiko mi ta. Esei mi ta, bo bisa ta bandera di trafiko mi tin. Bonito bo sa ruman, bandera di trafiko. Mi ta purba draag draag bij pa mi por wak kambio, pero e ya mi ta kere dor ku mi ta terko tambe tene mi ta e den. Ey, esei te, no tin ora bo mester di den tiki terko. Ya mi ta bisa ok bo sa kiko bisa mi ta burlando bek. Guys, E amor di pais, bo mester sa. Feliz dia di himno y bandera. Korekto, si si si, enjoy Guys enjoy. wak wak en serio no, ta himno y bandera ta si bo kore no bebe, si bo bebe no stuur, please, asina nos ta por bori. Yes, take it easy guys, chaucito, te otro bia.